I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven sent. With me tonight. I run away. What's up bro? Oke guys, Kita kemana guys? air terjun Grenjengan. Oke. Oke, jalan-jalan menikmati indahnya ciptaan Tuhan. Tim Kadal is back guys. Oke. Run away. Jadi Kecamatan Kembang kita dari arah Jepara ambil kanan guys. Terus ini ada lapangan sepak bola, kita nganan juga. Ke arah desa Daau guys, karena tempat air terjun Grenjengan itu di Daau sana. Wah, suasananya mantep guys. Suasananya asik buat cornering guys. Desa Daau guys. Wah, hawa-hawanya udah mulai dingin guys. Pakai celana pendek gini terus tercep guys. Semoga nggak hujan guys, karena mendung gimana gitu ini. Kalau hujan itu nggak bisa motor sampai lokasi. Gerimis dikit guys. Pokoknya kalau kesini tuh nyari ada plang gitu guys, arahnya Sendang Setata gitu. Karena ini satu tujuan, Sendang Setata, Grojogan, terus air terjun Rasena sama Grenjengan Dowo. Itu nanti satu jalur. Nah, kalau ke jalan yang sana itu ke Sendang Setata guys. Kita ngambilnya kiri untuk ke air terjun Grojogan, Rasena sama Grenjengan Dowo. Ini adalah penampakan dari jalan yang masuk. Wow. Jadi kita harus santai guys main gasnya, jangan dibuat slide. Kalau rodanya sampai slide itu, ya wis, kita akan terkapar deger guys. Jadi kalau jalannya licin itu ya kita susah juga guys, karena spek ban kita itu aspal gitu. Udah ada truk aja nyampe sini. Seru guys. Kita itu maksain diri guys, karena kan bannya itu ban aspal tapi jalannya licin gini, tapi nggak apa-apa. Ya itulah serunya itu di situ guys. Bener-bener ini tuh padat guys, tapi karena kena air, ada lumut dikit-dikit, licinnya ampun. Jadi main rem itu berbahaya guys. Di sini harus main engine brake. Depan jangan sampai, karena sekali kita rem depan meleset dikit, udah kontrol depan miring ambruk gitu. Nah kalau kayak gini kan, ini yang ketemu sama ada batu-batu kecil kerikil gitu malah lebih enak daripada tanah. Terus kanan ini jurang, kiri tebing gitu guys, asik pokoknya. Suasana seperti ini kan nggak bisa didapat di kota. Kota itu udah sering kalian datengin, rame dan macam-macam. Sekali-kali ngebolang gitu, menikmati alam guys. Dan kayak gue ini trip kayak gini tuh nggak pakai duit guys, nggak ada tiket masuk ya.
Terus nggak ada warung di sini. Nah, kalau mau bawa bekal bisa lebih irit. Kalau mau jajan nggak ada warung, jadi itu nggak perlu bawa duit. Ngapain di hutan bawa duit? Bensin yang penting ada isinya. Ini kan terus wes. Kameraku kena banyu nggak udan guys. Oke guys. Oke, lanjut. Siap, ready. Kita ada 2 tanjakan yang agak lumayan menantang guys. Menantang dengan kondisi ban yang ban aspal licin. Oh, ini motor ini terlalu licin memang guys. Nggak seperti motor yang punya Mas Kokom sama motor gue. Oh iya. Gas. Oh, kita butuh penumpang untuk dia bisa nanjak guys. Ya. Oh. Ya. Iya, hore. Luar biasa guys, licinnya maksudnya. Bukan karena apa-apa guys. Licinnya. Nah, kemarin kita udah ke Rasena guys. Sekarang kita ke Grenjengan Dawa yang katanya masih lumayan jauh. Jalannya kayak di hutan rimba gini guys. Jalan setapak. Di bawah situ air terjun Rasena guys. Sudah terdengar suara air terjunnya. Tapi kita lanjutnya ke Grenjengan Dawa ini. Ini kita nggak bisa lanjut pakai motor ya guys. Kita melanjutkan jalan kaki guys. Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, sin with me tonight. Sampai guys, kita rehat sebentar. Kita istirahat dulu. Seperti biasa guys, suara yang engkrik-engkrik itu guys. Grenjengan Dawa. Ini jalannya udah mulai hilang guys, karena banyak pohon-pohon yang ditebang. Habis longsor guys, jadi dari atas longsorannya itu turun ke sini, jadi kita itu agak susah untuk nyampe di sana di air terjun. Ini kita lewat aliran sungai apa kita nerabas kayak gini? Ayo. Oh, Mas Kokom itu udah nyampe situ. Dia kereker. Ini tanpa peralatan kaki guys. Wow. Batunya menggelundung guys. Saya takut dibawanya Habibie. Ya, aku tak lewat trek sini bae. Ternyata kita bikin jalur sendiri guys. Yang harusnya kita itu meripit sungai. Jadi kita naik ke yang longsor itu terus turun lagi di sini. Oke, Mas Kokom sudah sampai situ bawah. Mundur bae. Prepared, I
far, like a dragonfly. Keep your secrets there, keep them everywhere. Just you and I run away. I run away. Of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end. Only tonight, I run away. Oke guys, kita udah menikmati air terjun Gerenjengan Dawa guys. Saatnya kita balik guys. Dan ternyata treknya itu lumayan sulit guys. We'll never forget the past. What counts is our brand new start. Nelo. Even if it Jadi buat hurts me, kalian yang pengen kesini guys, itu just counting mengikuti ini aja, will be free. pinggiran sungai sampai ke air terjunnya, soalnya jalannya udah nggak kelihatan. Oke guys, itu tadi keseruan gue sama teman ke air terjun Gerenjengan Dawa guys. Jadi seperti itulah tadi perjalanan kita ke sebuah air terjun guys. Thank you udah menonton guys. Jangan lupa di komen, di like, terus subscribe juga guys. Karena subscribe kalian begitu berharga buat gue guys. Wih, duren. Oke guys. Thank you guys. Thank you. Sampai ketemu lagi di next video guys. Anak duluan. Oga iku pakis. Abot lek temenan. Coba video. Yo, aku sing tukang video awang. Masa tiba. Insiden guys, insiden. Terjadi daplah. Aduh, moklek guys. Biar kesayangannya moklek guys. Kepler ya guys, tiba. Daplah. Aman.